Nis Sally vistilet fechant an pictiúr os de chóir an sin dar teideal Timpiste san Ionad Eachtraíochta agus chuirsíos a dhéanamh na pictiúrile de hail. Sa céad pictiúr feicimid Colin agus bucail léonnta Syria ag Ionad Eachtraíochta na Carraige. Ceapan an bucail bhfuil sé go héintach bheith muith faoin air. Bíonn lang gníomhaíochtaí ar siúil san Ionad Eachtraíochta seo, agus aniu beidh an bucail agus an Colin ag dreapadóireacht. I pictiúr 3 is féidirlinn an bucail agus an Colin feiceáil, cumá leis an teoirí agus beirt eile ag dreapa sús na sraithe. Tá an lá go hálinn agus tá an grínig taitneamh le cúpla scamal sa spéir. An sin go tobann féin bucail a chos gramatha I bail beag. Féiceann sé an peanmhar agus tosníonn sé ag scrúdú is ag beiceáil. Déir an teoirí leis fannacht gan boga. Cuireann an teoirí fis na seirbhísí éigeandála. Déir sé go gcuirteigh bucail a chos sraithe agus bhfuil otharcáraigh teastáil. Idir an dálinn cuireann ban banda rútain an bhucaile. Sa pictiúr déirnach tugann teoirí agus fear eile cabhart an bhucail ag dul síos le fána ón sliabh. Tugann fear le síntan agus iompaíonn siad an bhucail síos an cuid eile den sliabh. Déir siad leis an múcail go bhfuil an otharcár leathmíle ón sliabh agus go mbeidh sé dulgríonn ospidéal áit na bhfuil a hismeóirí ag fannacht. Gur mágat Sally nas bhfuil in cheiste gutsa le chorm. Sa dar pictiúr cadaile a míon ar siúil san Ionad Eachtraíochta. Dar leis an dara pictiúr tá trí rud lútean sin in sa fógra tá an bhalla tá dreapadóireacht agus sa siad na rudí eile ná seoltóireacht agus sléitóireacht. Sa tríú pictiúr cé bhéh duine atá le feiceáil? Sa tríú pictiúr tá cúigear ar fad le feiceáil agus iad a dreapar an sliabh. I pictiúr 4 cén cos a gcuirtíonn an bhucail? Is cosúil gur chortaigh sé a chos clé. Nis roiint ceistena gomsa inis ort cé an duine I pictiúr idir a dó a bhfuil féasógéid? Tá féasóg ar an teoirí. Tá pictiúr idir a dó agus a roiint pictiúr eile chumá. Tá an teoirí freisin ag pictiúr idir a cuaig. Conas a chuidann sé fis ar na seirbhísí éigeandála? Cuireann sé gléach ar an fón póca. Agus i pictiúr idir 3 cé bhéad scamal atá sa spéir? Tá ceithre scamal sa spéir.